He pakanga kāre e tino kōrerotia ana, kāre e tino whakamānawatia ana. Koni atu i te 3000 tāngata nō Aotearoa nei i haere ki te pakanga ki Vietnam e 50 tau ki muri, ko te tuatahi o rātou ko te ope kaipupuhi. I whakamānawatia rātou ki tētahi hui nui ki te hōpuni tauā o Linton i te rā nei, kei a Orini Tipene-Leach ngā whakamahuki. He takahi i ngā mahara nō mua. Ko ngā hāmanu wēnei i whakamahia e te ope kaipuhipuhi o Aotearoa ki Vietnam. Koinei te 100 neke atu o rātou kua hui mai anō i tēnei rā. The features are still there but you can see the that I guess the war has had its toll on, on, on all of us, especially through a lot of the, you know, the, the things that went wrong over the years. He huihuinga nā te ope tonu i whakarite, he tohu i te pakanga tē arohia, tē kōrerotia. O te 3,000 neke atu i haere mō Aotearoa e 37 i mate, tata ki te 200 i taotū. Heoi nō te hokinga mai ka tuhaina rātou, ka parea. Nō te tau 2008 rānō te Kāwana ka whakapāha. You know, when the government orders in order to come back in the dark, you know, with, with no people around, none of your family meeting you at the airport, and yeah, it's pretty sad. And, and it's been like that for, for us for a long time. Heoi, he rongomau te ia o te kaupapa i te rā nei. This means you know, the world to me, because this will be the last time us gunners will, will ever get to uh, be in this situation. He huihuinga matua mutunga mō te nuinga, e kore rawa rātou e warewaretia. Orini Tipene-Leach, Te Karere.